pali mchitidwe omwe udakhazikika pakati pa akazi umene iwo amachita mu nthawi yomwe nzawo wapita pachabe, kaya mwanayo anali woti miyezi inakwana 9 kaya ndi 10, kapena mwina miyeziyo sinafike kumeneko, mwina 4, 5, 6, ndiye iwowa amatenga mwanayo ndikutengana gulu ndikupita kumanda, kunena kuti ntchito imeneyi ndi akazi osati ndi amuna. Tikabwera ku Chisilamu, akazi oterewa ndi otembereredwa. Pali hadithi yomwe akhrajahu Imamu Ahmad fi musnadihi wa at-Tayalisi wa Ibn Majah wa at-Tirmidhi wa Abu Ya'la wa Ibn Hibban wal Bayhaqi. Onsewa adaisunga hadithi imeneyi yomwe Abi Huraira radiyallahu an akufotokoza kuti anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la'ana zawaratil qubur. Mtumiki wa Allah adatemberera akazi amene amapita kumanda, whether kumanda kwangoonako, kaya kumanda kwakayikako mwanayo, kaya kukasesako, akazi onsewo ndotembereredwa. Wa isnaduhu hasan, hadithi imeneyi ndiya hasan, palibenso kuyikayikira kuti ayi ndiyofoka, ndi hadithi ndithu yabwinobwino. Choncho ntchito yopita kumanda sili m'manja mwa akazi. Mwanayo ngati wapita pachabe, asireni azibambo akayike, asireni azibambo zikhulupiriro zimenezo muzichotse, ndipo ndi zinthu zimene Asilamu achikazi akuyeneka kuti azidziwe, asazipange practice. Ndipo m'magulu mwanumo azimayi mukamakumana, izizi muzikamba kumafotokozera kuti timangokhala otembereredwa nthawi zonse tikakhala kuti tikupita kumanda. Ndiye timafuna kuchenjezana kuti izizi asireni anzathu amene sali Asilamu azipanga, koma na inuyo Asilamu musayerekeza akazi a Isilamu kukaponda kumanda. Ntchito yoponda kumanda ndi amuna.